kjemst vom Himmel hia rauf, wies mie dän Wajch. Herr, du hast aum Kjriez betolt fa miene Sind. Von daut Kjriez no daut Grauf, von daut Grauf nom Himmel opp, Herr, dien Nomen häw ekj opp. Herr, dien Nomen häw ekj opp. Herr, ekj sinj die nu toom Iea. Dankscheen, daut du en mie läfst. Dankscheen fa diene Erleesunk. Du kjemst vom Himmel hia rauf, wies mie dän Wajch. Herr, du hast aum Kjriez betolt fa miene Sind. Von daut Kjriez no daut Grauf, von daut Grauf nom Himmel opp, Herr, dien Nomen häw ekj opp. I thirsted in the barren land of sin and shame, and nothing satisfying there I found. But to the blessed cross of Christ one day I came, where springs of living water did abound. Drinking at the springs of living water, happy now am I, my soul they satisfy. Drinking at the springs of living water, oh, wonderful and bountiful supply. How sweet the living water from the hills of God. It makes me glad and happy all the way. Now glory, grace, and blessing mark the path I trod. I'm shouting hallelujah every day. Drinking at the springs of living water, happy now am I, my soul they satisfy. Drinking at the springs of living water, oh, wonderful and bountiful supply. Oh, sinner, won't you come today to Calvary? A fountain there is flowing deep and wide. The Savior now invites you to the water free, where thirsting spirits can be satisfied. Drinking at the springs of living water, happy now am I, my soul they satisfy. Drinking at the springs of living water, oh, wonderful and bountiful supply. Doa es een läwendja Stroom, daut woat von räden, un daut woat nie nich utrannen. Daut Wota, waut Jesus jeft, es emma jenuach fa jieda Persoon. Daut bodat nich, wan noch eemol 100 Menschen von daut drinkjen doonen, dan es doa noch emma jenuach. Wie wellen emma von dän läwendjen Stroom drinkjen. Wäarent daut näakjste Leet, daut es de näakjste poa Leeda, woa wie uk daut Opfa häwen. Näakjste hab wie een Leet, Mächtich un Rat. Jieda fält daut Metleet, de Leew waut nie nich oppheet. De Herr es groot fa mie. Jieda fält Vejäwunk, de Herr es goot to mie. De Hopninj fa de Welt. Heilaunt, fa die es nuscht onmäajlich. Mien Gott es mächtich un rat, hee es mächtich un rat. Fa emma es hee aun de Radunk, stunt opp un jewann dän Doot. Jesus jewann dän Doot. Näm mie soo aus ekj sie, met aul miene Sind un Fäla. Moak mie wada ren. Lot mien Gloowen stoakj sennen un die von Hoaten foljen. Ekj jäw mie gaunz han. Heilaunt, fa die es nuscht onmäajlich. Mien Gott es majchtich un rat, hee es majchtich un rat. Fa emma es en am de Radunk, stunt opp un jewann dän Doot. Jesus jewann dän Doot. Schien daut Licht un lot de Welt daut seenen. Wie sinjen fa de Ea von onsen heiljen Gott. Jesus, schien daut Licht un lot de Welt daut seenen. Wie sinjen fa de Ea von onsen heiljen Gott. Heilaunt, fa die es nuscht onmäajlich. Mien Gott es majchtich un rat, hee es majchtich un rat. Fa emma es en am de Radunk, stunt opp un jewann dän Doot. Jesus jewann dän Doot. Heilaunt, fa die es nuscht onmäajlich. Mien Gott es majchtich un rat, hee es majchtich un rat. Fa emma es en am de Radunk, stunt opp un jewann dän Doot. Jesus jewann dän Doot. Blessed be your name in a land that is plentiful, where streams of abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name when I'm found in the desert place. Though I walk through the wilderness, blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. And when the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name when the sun's shining down on me, when the world's all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name on the road marked with suffering, though there's pain in the offering. Blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. And when the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You give and take away. You give and take away. But my heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Lot ons bäden. Himmlischa Voda, du best daut wieet, Herr, daut wie die priesen, daut wie danken die fa wäa du best. Wie danken die fa dise Jemeent hia soo uk besonda un waut du hia soo mank ons deist. Un Herr, wie bäden, daut wan wie kjikjen dan no de Tookunft fa dise Kjoakj, Herr, daut du muchst onse Uagen emma wada no die lenkjen, daut du muchst leiden, daut du muchst wiesen, waut goot es. Herr, wie wellen daut doonen, waut die jefaulen deit. Un Herr, ekj bäd, daut du muchst ons vondoag fresch Vision uk jäwen. Herr, un halp du ons, daut ons Hoat dan uk emma en aules rajcht enjestalt es. Dit bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Well, ekj frei mie wada, hia soo met junt toop to sennen. Ekj frei mie uk fa daut Thema, waut wie vondoag wada haben, Vision fa de Kjoakj. Fa de latste poa Joa hab wie eemol dit Joa eene Vision väajestalt. Daut, wua go wie han aus Jemeent? Wiels sea väl kaun et soo sennen, daut eena schauft un eena deit Dinja, oba eena haft niemols een Ziel, daut, waut well wie äwahaupt erreichen? Daut, to waut doo wie de Dinja, waut wie doonen? Un soo, poa Joa trigj hab wie daut aunjefongen, daut jieda Joa kom ekj hia soo han. Un dan doo wie von een poa Dinja räden, daut, waut kjemt? Waut es em Komen? Un soo vondoag woa wie uk mea von soone Dinja uk räden. Fa soone, waut hia soo sent äwa de latste poa Joa uk jewast, jie weeten daut, wie hauden 2 Joa trigj entscheiden, wie wullen een 3-joasche Plon saten, wua wie wullen ons Kjoakj fresch oppbuen. Wie sent nu meist 2 Joa derch un näakjstet Joa es ons latstet dreddet Joa. Un wan ekj räd von fresch buen, ekj meen nich bloos fisisch buen, nich bloos Dinja buen hia soo en de Kjoakj. Daut es uk doabie, un ekj well lota uk een bät von daut räden. Oba ekj meen aules, von Grunt opp, aules waut et meent, eene Kjoakj to sennen, eene Kjoakj to haben, un waut wie hia soo mank ons doonen. Wie wullen de Leidaschoft fresch oppbuen. Leidaschoft nenstalen, Leidaschoft lieren un sajen, waut fält ons fa eene Leidaschoft? Wie hauden een Ziel jesat, daut wie kjennen een bätret Bilt kjrieen von waut fält ons aus Kjoakj. Un daut Dinj opptobuen. Wie wullen onse Leew fresch oppbuen, wäajen daut wia twei. De Leew wia nich mea doa, doa wia een Deel Weedoag, waut doa soo wia jewast. Un soo, wie wullen wada de Leew oppbuen mank ons. Daut wia een Ziel fa dise 3 Joa. Wie wullen de Jemeenschoft oppbuen, wäajen daut wia uk twei, doa wia Oneenichkjeit, doa wieren Spoltungen hia soo enne Kjoakj. Un soo, wie wullen daut bäta moaken. Wan ekj denkj doa aun soon Zemorjes aus vondoag, un doa soo väa de Jemeenschoft, waut doa soo es, ver de Kjoakj un uk no de Kjoakj, doano onse Bibelstunden, waut wie haben, emma Bibel- un Jebädsstund, un woo scheen de Jemeenschoft es, mie spieet et, daut wausst, de Jemeenschoft, dit but sikj wada opp. Un dit wia waut wie wullen seenen to doonen, 3 Joa. Wie wullen uk seenen, onse Uasoak fa de Kjoakj sennen, wuarom wie utfinjen, to waut doo wie de Dinja, waut wie doonen? Waut es daut Zwakj doahinja? Wuarom kom wie hia soo en dise Städ en Rosental toop? Waut well wie erreichen? Waut es onse Vision? Daut well wie seenen opptobuen. Soo een Deel Dinja, wua wie fresch moaken, un to daut, wua wie dan 3 Joa brucken, om to seenen, woo wudden Dinja utfaulen derch de Joaren. Wie wieren von eenen schwoaren Plauz jekomen, un daut wia needich, daut wie deeden fresch buen. Nu, fa soone von junt, waut hia soo nie sent, een Deel von dit es junt framd. Oba fa soone von ons, waut hia soo sent lenja jewast, ekj jleew, daut es gaunz kloa, daut von 2 Joa trigj bat nu hab wie sea jewossen en dit. Wie sent wiet jekomen. Oba derch dit komende Joa, bat Enj näakjstet Joa, daut Enj von onse 3 Joa, woaren noch een Deel mea Dinja passieren hia soo mank ons. Een Deel Dinja sellen faustjestalt woaren, sellen trajchtjeoabeit woaren, woo wie aus Kjoakj schaufen doonen, waut onse Ziele sent. Un ekj frei mie aul fa daut, waut komen deit. Oba näakjstet Joa woat een drocket Joa sennen von Endrungen moaken un Dinja toopstalen aus Jemeent. Vondoag, ekj well jlikj auntofangen met een Varsch, daut finj wie en Liera Kapitel 11. Liera es fuaz no Spricha. Fa soone von junt, waut dan Huachdietsch läsen doonen, daut es Prädiger. Prädiger Kapitel 11 un Varsch 6. Un miene Bootschoft vondoag, daut woat een bät soo haulf un haulf sennen. Daut woat haulf eene Bootschoft sennen un haulf bloos wesse Dinja metdeelen von de Kjoakj. Uk een bät metdeelen von Dinja, waut wie latste Wäakj uk hauden berät. Latste Wäakj haud wie eene Jemeindesitzung jehaut fa aule Jlieda. Un doa hab wie wesse Dinja rutjebrocht un uk wesse Dinja entscheiden. wua wie wellen hangonen. Soo, daut woat een bät von dise twee Dinja sennen. Oba dis Varsch, Varsch 6, daut sajcht: "Fang zemorjes aun to seien, un hia nich opp, ea daut Owent es. Du weetst nich, waut to waut Goodet kjemt, auf dit ooda daut, ooda beides." Ekj hab de Bootschoft vondoag jenant: Plon un oabeiden. Daut es de Vision fa onse Kjoakj fa dit komende Joa. Plon un oabeiden. Dit es onse Oppgow aus Christen. Dit es onse Oppgow aus Kjoakj. Un daut äwaje mott wie bloos Gott äwaloten, wäajen wie weeten nich, waut woat passieren. Wie weeten nich, waut doa aules noch mank kjemt. Ekj weet daut nich. Wan jie weeten aules, waut doa soo woat noch aules mank kjemt, dan saj mie daut wellich. Oba ekj weet nich. Oba onse Oppgow es plon un oabeiden. Un daut Gott äwajäwen. Un doamet schaufen, waut wie kjrieen. Un wan ekj aun disen Varsch denkj, daut ekj laus dit, un mie hieet sikj daut soo aus een Varsch, waut eene Erkjläarunk wia von waut wie derch de latste twee Joa haben jedonen. Waut Salomo hia sajcht, daut en Varsch 6, daut es von een Maun, dee daut seien, nich? Dit es bloos een Jlikjnis von woo wie schaufen doonen. Hee deit seien, hee well eene Arnt kjrieen. Soo zemorjes deit hee seien. Oba sajcht, doo nich bloos zemorjes seien. Doo zeowes uk seien. Wuarom? Wiels hee sajcht, du weetst nich, es daut, waut du zemorjes hast jeseit, es daut waut wausen, ooda es daut, waut du zeowes hast jeseit, es daut waut wausen, ooda es dee woaren beid jlikj goot wausen. Oba sajcht, doo du seien, wan du Tiet hast, dan bruk daut, nutz daut ut, wiels du weetst nich, woont von dee Dinja woat wausen, un woont von dee Dinja woat diene Arnt brinjen. Oba diene Oppgow es, toom diene Tiet goot brucken, toom seien, toom waut schaufen. Un wan ekj denkj aun ons aus Kjoakj, derch de latste twee Joa hab wie een Deel veschiedne Dinja jeprooft hia soo. Wie wisten nich, waut wudd schaufen. Wie wullen fresch buen, wua fang wie aun? Un soo, wie hauden dan een Deel Kjlienichkjeiten hia un doa un doa jeendat, jeprooft, seenen waut deed daut. Un eenje Dinja, dee deeden dan fein, wie hauden waut jeprooft un dit späat sikj soo, dit es een Dinkj, waut hia soo bie ons een Säajen es, dit halpt ons to wausen. Un soo dee Dinja, dee wie dan hoolen un dee wie dan seenen bloos noch bäta to moaken. Dan hauden wie aundre Dinja jeprooft, veschiedne Dinja, dan proowen wie daut een bät, wua wie aun, oh, dit haft nich werkjlich jewossen. Dit es een Dinkj, waut bie ons hia soo nich werkjlich schauft. Un soo dee deed wie dan to Sied. Dan deed wie sest waut proowen. Soo, wie haben aulewäajen jeseit, soo to sajen, Dinja proowen, toom seenen, waut woat nu oppjebut woaren. Waut es fa onse Kjoakj hia wichtich un woo kjenn wie mank ons wausen un wiedakomen? Seien un seenen, waut woat passieren, daut aunnämen. Un de Dinja, waut wausen, dee nämen. Un dee seenen bloos noch bäta to moaken. Un derch dise poa Joa hab wie nuscht Konkretet doajestalt. Wie hauden nich waut faust jesat un jesajcht, es dit, woa wie daut nu emma doonen. Noch hab wie nuscht von soo waut jedonen, wäajen wie wullen wachten, toom seenen, waut woat derch dree Joa passieren. Wäajen doa sent een Deel Endrungen jekomen, hia soo enne Jemeent. Dinja luten aundasch nu aus dee dan deeden, un dan kunnen Dinja aundasch sennen. Un ekj jleew, fa soone Dinja aus dit, mott wie aus Kjoakj uk sea oppaussen, daut wie nich too faust een Dinkj saten doonen enne Kjoakj un sajen, soo es dit, woa wie daut doonen, un nu mott wie daut emma. Wäajen soone Dinja hab ekj jemoakjt, daut brinjt Trubbel. De Jemeent woat doajestalt aus een Kjarpa. Un wan jie weeten dan, woo jun Kjarpa schaufen deit, daut endat. Nich? Un doano, woo dien Kjarpa endren deit, deist du Dinja. Met eemol fält dit opptobuen. Soo, du woascht dan jratre Muscles kjrieen, diene Oarms sellen jrata woaren, dan deist du diene Oarms exercisen, wäajen daut fält nu. Äwadäm sent dee too groot un diene Been sent noch too denn, dan fangst du aun met diene Been to schaufen, wäajen daut es waut nu fälen deit. Met eemol es een Poat krank un soo, dan deist du aun daut konzentrieren, wäajen hia fält to schaufen. Un soo, dan deist du die gaunz endren, waut die wichtich es, toom seenen, dit jesunt to moaken. Soo es daut met dän Kjarpa. Ooda met de Kjoakj. Wie sent een Kjarpa un wie doonen kjikjen, seenen, waut kjemt en de Kjoakj nenn, wua mott wie schaufen. Un dee Dinja, dee endren met de Tiet. Soo wie motten emma op sennen, toom seenen, sent dee Dinja nu aundasch aus dee ieescht wieren, un mott wie Dinja endren. Un wan et fält to endren, dan doo wie daut. Wie motten emma op sennen. Nich sajen, daut mott emma soo ooda soo ooda soo. Wie motten op sennen fa dit. Nu, wesse Dinja, woa wie fauststalen derch dit komende Joa, seenen, waut wie wellen wieda doonen, nu daut, fa eene jewesse Tiet. Oba wie wellen niemols soon faustet Dinkj han, wua wie woaren sajen, wie wellen daut nu emma soo steit han, wäajen daut kaun endren. Daut eensje Dinkj, waut saul daut selwje bliewen, es Jesus saul de zentrale Punkt sennen. Daut saul nich endren. Oba woo wie schaufen, kaun veschieden loten von Tiet to Tiet, wäarent wie wausen doonen. Onse Oabeit es toom plonen un oabeiden un tru sennen met daut, waut Gott ons jeft. Un wan wie seenen, waut wausst, dan woa wie doa nenn gonen un daut seenen to fläajen, daut et noch mea jäwen kaun, mea Frucht. Oba äwent äwalot wie daut Gott seenen, waut hee woat doa doonen. Nu, doa sent mearere Takjsten en de Bibel, waut von soo waut aus dit räden doonen. Opp veschiedne Wäaj. Un ekj well junt bloos een poa Takjsten läsen un von daut räden. Daut haundelt sikj von daut Thema, un eent es en Spricha 16, Varsch 9. Un ekj jleew, daut es een bekaunt, daut es väaren aun june Bulletin, waut Hermie ieescht haud jeläst. Een Mensch plont sienen Wajch, oba de Herr bestemt, wua hee jeit. Un dit mott wie em Denkj hoolen. Wie doonen plonen, daut sent goode Dinja, un wie woaren uk wieda doavon läsen, daut sent goode Dinja, un wie sellen daut doonen. Oba to deeselwje Tiet mott wie daut emma enwoaren, ekj weet nich, woo aules woat utfaulen. Un ekj mott mie loten weeten von Gott, wan et fält. Ekj denkj aun daut Biespel von een Foatich. Een Foatich kaust du nich weeten, bat et ieescht aunfangt to foaren. Wan daut Foatich dan ieescht foaren deit, dan es daut leicht daut to weeten, doahan to foaren, doa wua daut fält. Oba soo lang aus daut doa soo hucken deit, dan kaun et noch nich han weeten. Un soo es daut uk met ons. Sea foaken ha wie daut Trubbel, daut wie sitten irjentwua un wie luren un wie luren un wie luren, bat Gott saul aules gaunz kloa doajestalt han. Wie wellen jieda Dinkj krakjt weeten, wua daut han jeit, un dan woa wie von dän Stool oppstonen un dan aunfangen to gonen. Weetst du waut, daut schauft nich soo staut. Un de Bibel sajcht daut uk aundasch. Et sajcht, wie gonen un Gott lenkjt. Wie plonen ons Wajch un Gott deit wiesen, wua han. Wäarent wie aunfangen doonen, dan deit Gott ons trajchtwiesen. Soo lang aus wie bloos sitten doonen, doa soo maklich un wachten, daut aules saul fa ons kloa woaren un daut saul aules von selfst, komen wie niemols wua han. Wie motten plonen, wie motten aunfangen to oabeiden met daut, waut wie weeten, soo goot aus mäajlich. Un wäarent wie gonen, weetst du, waut dan passieet? Met eemol brinjt Gott waut nenn, waut wie nich han aun jedocht. Un dan go wie met am met. Nu, met eemol es hia waut nenjekomen, ekj haud nich erwoat, daut daut saul passieren. Daut wia nich een Poat von mien Plon, oba dan go wie met. Sajen: Gott, wua leitst du? Ekj well gonen, oba Gott, wan ekj saul ne aundre Rechtunk gonen, ooda een aundren Wajch bat doa komen, dan wies mie daut, ekj well. Oba wie sellen plonen, wie sellen gonen, un dan woat Gott ons trajchtwiesen. Doa es een aundra Varsch, een Tekst, daut finj wie en Jakobus Kapitel 4. Wan jie doa han dreien doonen, Jakobus 4, Varsch 13 derch 17. Hee sajcht: Horcht mol häa, jie, dee doa sajen: Vondoag ooda morjen well wie en dee ooda dee Staut gonen, een Joa doa bliewen, Haundel driewen un jewennen. Jie weeten äwahaupt nich, waut morjen sennen woat. Waut es jun Läwen? Daut es soo aus wan een Näwel oppkjemt un boolt wada veschwinjt. Doawäajen sell jie sajen: Wan Gott daut well, dan woa wie läwen un dit un daut doonen. Oba jie sent stolt un protzich, un daut es nich rajcht. Wäa doa weet, Goodet to doonen un deit daut nich, fa dän es daut Sind. Nu, hia well wie fuaz kloa moaken, waut Jakobus hia sajen deit un waut hee nich sajen deit. Jakobus sajcht hia nich, daut et een schlajchtet Dinkj es, plonen un sajen: Wie wellen dit doonen, wie wellen doa han gonen, wie wellen hia jewennen, wie wellen dise Dinja schaufen. Daut es nich, waut hee sajcht. Waut hee hia sajcht, daut es, daut es oajch, wan du fangst aun stolt to woaren un jleewen, daut du weetst krakjt, woo aules woat utfaulen. Daut es interessaunt, met eent von dee Zemorjes, dan wia een bät eene Unjahoolunk, dise Fäaren, mank de Mana, krakjt von dit Thema, woo wie kjennen sea leicht met eemol stolt woaren un jleewen, daut ekj woa aul dise Dinja schaufen, dan woat et soo, ooda soo, ooda soo utfaulen, un krakjt soo woat et sennen. Un wie hauden jehieet, eenje Menschen hauden doa metjedeelt, daut fa dee äa Läwen wieren doa uk hastich Endanissen jeworden un daut wia aula wajch. Un dit es, waut hee sajen deit. Wie sellen doa emma aun denkjen, daut et to irjent een Moment kaun aules to Enj sennen. To irjent een Moment kjenn wie stoawen. Ekj wudd kjennen stoawen. Daut es nich secha, daut ekj woa de Bootschoft foadich moaken vondoag. Ekj hop, daut ekj kaun daut foadich moaken. Oba daut weet ekj nich. Hee sajcht, wie wellen aun Gott denkjen, medden mank de Plons. Soo, Jakobus sajcht, waut wie wellen doonen es, sajen see dit, wan Gott daut well, dan woa wie läwen, un dan well wie dit un daut doonen. Soo aul de Plons, de goode Dinja, waut wie hauden jesajcht, dee wieren goot. Oba wie sellen Gott doamet nennämen, un wie sellen daut enwoaren, to irjent een Moment kaun daut gaunz aundasch loten, aus wie ons hauden väajestalt, un wie wellen reed sennen uk fa daut. Daut es uk okay, wan et aundasch es. Dan go wie dee Rechtunk. Daut es, waut hee hia soo prooft to sajen. Wie sellen plonen. Hee sajcht mau en Varsch 17, un dit haft to doonen uk met plonen Goodet to doonen. Hee sajcht, wäa doa weet Goodet to doonen un deit daut nich, fa dän es daut Sind. Wie weeten Goodet to doonen. Aus Kjoakj weet wie Goodet to doonen. Perseenlich weet wie Goodet to doonen. Wie sellen plonen, Goodet to doonen. Wan wie nich plonen, Goodet to doonen, weetst waut passieet? Dan doo wie nuscht un komen wie nuscht wieda. Wie motten met Fliet ons daut to Kopp saten un sajen, ekj well Goodet doonen. Un dan saj wie, Gott, wan du mie Läwen jäwen deist, dan well ekj dit un daut doonen. Un dan woa wie dit schaufen. Daut woa wie em Denkj hoolen. Soo, daut es waut Jakobus sajcht, plonen es wichtich, oba plonen met Gott toop un reed sennen fa Endanis. Dan es doa uk waut, een Tekst, daut finj wie en 1. Korinta Kapitel 3. 1. Korinta 3, Varsch 5 derch 9. Un ekj well een kjlien bät Hinjagrunt hia soo jäwen von Korint. Hia wia een Problem en Korint, waut Paulus ieescht mol en dit Breef mott een bät trajchtstalen. Un daut Problem wia dit, de Menschen hauden sikj en Gruppen jedeelt. Dee wieren gruppich, un dee wieren gruppich opp een poa veschiedne Wäaj. Un daut kjemt rut en dit Breef, eena hieet daut, eena woat daut en, daut opp veschiedne Wäaj hauden dee sikj aus Jemeent en Gruppen jedeelt. Oba een von de Wäaj, woo dee sikj hauden en Gruppen jedeelt en de Jemeent, waut Paulus must trajchtstalen, daut wia, daut dee hauden sikj jewesse Leidasch jewält, jieda Grupp, no waut dee dolla nofoljen deeden, waut an wichtich wia. Soo hee sajcht daut fa eenje Menschen, doa soo eene Grupp, doa soo bennen, Paulus wia de wichtje Leida. Dee wieren sea hinjaraun no Paulus. Dan sajcht hee, dan wia eene aundre Grupp Menschen, doa soo enne Kjoakj, sajcht hee, an wia Petrus sea wichtich, un dee deeden sea aun Petrus fausthoolen. Dan wia eene aundre Grupp Menschen, un an wia Apollos, hee wia een aundra Maun. An wia am wichtich, un dee deeden doa soo sea fausthoolen. Un nu hauden dee sikj, soo es dit en de Gruppen enjedeelt, doa en de Jemeent, soo aus wan dit Leida, ooda jan Leida, ooda dis Leida, eent wia wichtja aus de aundre. Un Paulus must an hia soo ieescht mol trajchthalpen. Hee sajcht, wäa es fa junt jestorwen? Sie ekj fa junt jestorwen, ooda waut jeit aun, daut jie nu soo es dit mank aun ons fausthoolen enne Städ aun Jesus? Un jie nu en Gruppen endeelen doonen, un ekj stal mie väa, daut jie, jleew ekj, nich zank äwa soone Sachen staut. Soo Paulus must an trajchthalpen. Sajcht, ekj sie nich fa junt jestorwen. Apollos es nich, Petrus es nich, Jesus es. Soo met dee Jedanken uk, dit kjemt uk en Kapitel 1 nenn, oba wie wellen Kapitel 3 läsen, Varsch 5 un wieda, dan sajcht hee soo, wäa es Apollos? Un wäa es Paulus? Daut sent Deena, derch dee jie toom Gloowen jekomen sent. Een jieda von dee beid deed daut, wuatoo Gott am de Jeläajenheit jeef. Ekj deed plaunten, Apollos goot Wota, oba Gott muak daut wausen. Doawäajen es nich dee waut, dee doa plaunten deit, uk nich dee, dee doa jeeten deit. Wäa waut es, es Gott, dee daut wausen moakt. Tweschen däm, dee doa plaunten deit, un däm, dee doa jeeten deit, es kjeen Unjascheet. Gott woat eenem jiedren doano beloonen, aus hee jeoabeit haft. Wie sent Gott siene Metoabeida, un jie sent Gott sien Ackawoakj un Gott sien Buwoakj. Paulus sajcht hia soo, wie haben aule onse Oppgow. Hee sajcht, ekj deed plaunten, ekj jeef junt daut Wuat, ekj brocht junt daut Evangelium, daut jie kunnen daut jleewen. Dit es waut ekj deed. Dan sajcht hee, oba dan kjeem oba uk Apollos, uk een Liera, un hee deed doa soo wässren. Jie hauden aul daut Wuat von mie eemol jehieet, oba nu kjemt Apollos un deit daut bestädjen. Hee deit dee halpen, hee deit daut unjastetten. Oba hee sajcht, wie sent oba beid jlikj. Dee doa seien deit, dee doa westren deit, sent aule krakjt äwareen. Sajcht, dee talen nich werkjlich waut, dee doa waut talen deit, sajcht Paulus hia soo, es dee, dee daut wausen moakt. Un wäa wia daut? Sajcht, Gott moakt daut wausen. Wie schaufen, hee sajcht hia soo, wie sent Metoabeida met Gott toop. Oba de eensje Persoon, dee doa kaun jeistliche Sachen moaken wausen, daut es Gott. Wie kjennen väl physische Dinja doonen. Oba waut jeistlich talen deit, daut moakt Gott wausen. Wie doonen bloos aunbeeden. Wie doonen Menschen daut Evangelium vetalen. Oba dee Menschen motten sikj met Gott vebinjen un Gott moakt an wausen. Un dit es een wichtja Jedanken fa ons toom uk aun denkjen. Foaken woaren doa een Deel groote Stromen, ieescht waut Dinja jebut, ooda Dinja, waut eena von buten soo seenen kaun. Un wie jleewen, dit es een grootet Woakj. Un oba ekj jleew, een Deel soone Städen, von buten sitt et veleicht sea fein, un wie jleewen, wie haben wunda waut aules jedonen. Oba waut Gott doa werkjlich haft jedonen, waut jeistlich es, waut talen deit fa de Eewichkjeit, es sea weinich, sea foaken. Fa soone Dinja mott wie oppaussen. Doo wie bloos proowen aules von buten to doonen, ooda deit Gott uk werkjlich bennen schaufen? En de Menschen an wausen un opptrakjen. Dit es wichtich. Ekj denkj aun eene Jeschicht em Oolen Testament von eenen bekaundren Profeet met dän Nomen Elia. Elia haud een Deel groote Dinja jedonen, waut von buten to seenen wieren. Un dee wieren goot un Gott haud dee jedonen. Oba daut es een interessaunta Poat von daut Jeschicht, waut wie foaken nich aun denkjen doonen. Elia haft groots een grooten Wunda erfoaren. Hee es opp een Boajch jewast. Ekj jleew, een Deel von junt kjanen dee Jeschicht. Hee es opp een Boajch jewast un doa sent hundade faulsche Profeeten uk opp däm Boajch. Elia es auleen. Un doa sent hundade Profeeten. Un nu haben dee een bät Kompetenz, om to sajen, wäm sien Gott es nu ehrlich? Nich? Wäm sien es de werkjliche Gott? Un soo de faulsche Profeeten, dee proowen Baal auntoroopen un weet nich waut aules, daut hee saul dit un daut un jant doonen. Un passieet nuscht. Dan met eemol Elia. Hee roopt Gott aun un dan Wunda passieet, Fia kjemt vom Himmel un Dinja passieren. Daut wia gaunz kloa to seenen, daut wia een Wunda jeworden. Un daut wia een grootet Dinkj. Un äwadäm de faulsche Profeeten, dee doa wieren, an wort doot jemoakt. Un dit hieet sikj aules sea scheen. Un dan opp een nu daut, aus dit aules passieet es, de Kjennijin to dee Tiet, Jezebel, see wia eene sea beese Fru, see haft entschloten un hee sajcht to de Menschen, dis Elia woat doot jemoakt woaren. Krakjt soo aus dise Profeeten, dee sent doot jemoakt worden, sajcht, weetst waut, Elia woat doot jemoakt woaren. Un dit woat rutjebrocht, dee sullen Elia doot moaken. Un soo Elia haft groots dit een grootet Dinkj uk beläft, oba hee es äwadäm uk bedrekjt worden. Hee rant nu äwadäm uk wajch un hee es opp eene lange Reis jegonen. Fa mie de Deel, met eemol kjemt hee bie een Boajch, un doa es hee opp dän Boajch un es dan en een Loch em Boajch. Un wäarent hee doa soo es, dan deit hee wada vetalen met Gott, haft doa soone Bejäajnunk met Gott. Un hia soo must Gott am wada een poa Dinja, waut sajcht hee, trajchtwiesen, woo dän siene Jedanken wia. Ekj jleew, een Dinkj, wua wie foaken nich aun denkjen. Met eemol sajcht Elia to Gott, hee sajcht, ekj sie de eensje, waut hia soo noch fa die enstonen deit. Bloos ekj sie noch äwajebläwen toom enstonen fa Gott. Un hee deit sikj bekloagen fa Gott. Bloos ekj sie noch hia soo. Daut es aules, waut hee seenen kaun. Un hee haud een Deel Dinja jedonen. Oba krakjt doa must Gott am een kjlien bät trajchtwiesen. Hee sajcht, wow, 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 Elia. Hia woa wie een bät opphieren. Ekj schauf Dinja, waut du nich seenen kaust, groote Dinja. Hee sajcht, ekj hab hia soo en dee Staut noch 6000 Mana, ekj jleew, daut wia 6000, 6000 Mana, dee nich de Kjnee jeboagen haben ver Baal. Dinja, waut Elia nich haud jeseenen. Nu, wie hauden een Deel groote Dinja jeseenen, oba hia haud Gott em Hinjagrunt aulewäajen een Deel Dinja jeschauft, waut groot soo haustich nich to seenen wia. Nu must Gott Elia mol dit wiesen, sajen, kjikj mol, ekj doo een Deel Wunda hia soo schaufen, waut du nich mol enwoaren deist. Jo, hee deed een Deel Dinja derch Elia schaufen, oba hee deed een Deel Dinja schaufen, waut nich soo effentlich wieren. Un sea väl kjenn wie uk dän Trubbel haben, daut wie kjikjen soo sea no de Dinja, waut rutstäakjen doonen. Un een Deel von de Dinja sent uk von Gott. Oba dan vemiss wie daut, waut Gott aulewäajen em Hinjagrunt, aulewäajen schaufen deit, doa soo en dee Persoon, hia soo en dise Grupp, doa soo en jan Darp, hia soo em hinjaschten Akj, daut stakjt nich soo sea rut, oba sea väl de Dinja, waut doa aungonen doonen, sent noch väl jrata aus de Dinja, waut wie seenen doonen. Un dise Jedanken, waut wie em Denkj haben, daut haft nich bloos to doonen met aules, waut wie seenen, daut haft to doonen met waut Gott bennen schaufen deit en de jeistliche Sachen. Ekj wunda, waut Gott wudd aules to ons sajen, wan wie mol kunnen hieren, waut Gott aules em Hinjagrunt aulewäajen schaufen deit. Mie wudd et nieschierich sennen. Dis Elia, hee docht, hee wia de eensje. Hee sajcht: "Oh, no, ekj hab noch 6000 Mana mea." Soo, dit es wichtich toom aun denkjen. Wan wie denkjen aun onse Kjoakj un onse Tookunft un onse Vision, ons Plon un schaufen, waut wie doonen, wie wellen doa emma aun denkjen, daut haft nich bloos to doonen met aules von buten, wie wellen uk seenen, von bennen to wausen un seenen, waut Gott werkjlich en de Menschen deit. Daut mott doa uk bennen sennen. Beides mott doa sennen. Wie wellen biblisch bliewen. Woo emma wie wausen doonen, daut saul jegrindet bliewen aun dit. Wie wellen nich bloos wausen, bloos daut wie wausen doonen. Daut halpt nich. Daut nutzt kjeenem waut. Daut nutzt Gott nuscht. Wan wie bloos wellen wausen, bloos daut wie wellen groot woaren, dan, weetst waut wie väl kjennen doonen, dan kjenn wie väl dolla uk no Gott sien Woakj bloos dolla stieren, wan daut ons Ziel es. Doa saul een Nutzen sennen, doa saul waut Goodet doa uk bennen sennen, wan wie wausen. Doa saul een goodet Ziel sennen doahinja. Soo, wie wellen plonen un wie wellen oabeiden, wie wellen Goodet doonen, wua wie seenen Goodet to doonen. Un äwent mott wie seenen, waut Gott woat met daut doonen. Un wie wellen dan onse Uagen op haben. Waut schauft hee hia soo mank? Un wan et fält, Dinja to endren, dan doo wie daut uk. Oba wie wellen iernstlich Gott sieekjen uk. Mank dit aula. Un wie wellen ons Gloowen iernst haben. Soo met dee Jedanken uk, waut hab wie jeplont, ooda wua go wie han derch dit näakjste Joa? Waut sent jewesse Dinja, no waut wie sträwen doonen fa daut komende Joa? Un ekj kaun junt lang nich aules vetalen, waut derch daut komende Joa woat passieren. Nich mol derch de Meeting latste Wäakj kjenn wie von aules räden. Derch daut komende Joa, opp veschiedne Tieden, woa wie aunwoaren Dinja endren un wie motten Dinja beräden. Opp een poa Dinja well ekj junt vetalen. Un ekj well een Jedanken rutbrinjen, waut bekaunt woat sennen fa soone, waut wieren opp de Meeting jewast latste Wäakj. Een Jedanken, waut wie wellen hoolen, wäarent wie plonen doonen. Un de Jedanken es dit. Wie wellen wieda kjikjen. Wie wellen wieda kjikjen. Wie wellen nich bloos soo kjikjen, ooda soo aun denkjen, ooda soo plonen, bloos fa 120, 130 ooda 140 Menschen. Wie wellen aunfangen soo to denkjen, woo wudd wie deenen, woo wudd wie Menschen halpen, woo wudd wie ons enstalen äwahaupt aus Kjoakj, woo wudd wie de Leidaschoft enstalen, onse Oabeiden, wan doa 300 ooda 400 Menschen hia bennen wieren? Woo wudd wie Dinja aundasch doonen? Un weetst du waut? Dan wudd wie een Deel Dinja aundasch motten doonen. Dinja endren. Woo saul de Leidaschoft luden? Woo mott wie ons toopstalen, daut et dan kaun goot passieren? Weetst du waut, soo aus ekj säd, wan wie bloos wellen een Deel Menschen hia bennen hucken, daut dit saul bloos voll woaren, dan wudd ekj, jleew ekj, een Deel Dinja aundasch han jedonen. Dan wudd ekj eendoont sennen jewast äwa een Deel Dinja, bloos daut Menschen sellen komen sitten. Oba waut halpt daut, wan Menschen komen un wie wellen, daut mea Menschen komen kjennen? Oba to deeselwje Tiet well wie uk kjennen an halpen. Wie wellen uk han, daut wie dan uk wausen doonen. Daut wie een heiljet Läwen kjennen fieren. Daut wie ons Gloowen iernst nämen doonen. Daut Menschen bloos noda un noda, soo to sajen, no Jesus jetrocken woaren. Un daut wie lieren doonen, woo rut to gonen un uk daut Evangelium wiedabrinjen. Wan wie daut nich wellen doonen, dan woa wie kjlien bliewen. Oba ekj jleew, latste Wäakj hieed sikj mie uk soo, daut Ziel es, wie wellen dolla uk wausen un wie wellen uk mea lieren. Soo, wie wellen nich bloos eendoont sennen, oba wan hia dan mea Menschen wudden sennen, woo wudden wie Dinja aundasch doonen? Un soo woa wie denkjen toom plonen, dit beenflusst aules, waut wie doonen enne Kjoakj. Dit beenflusst aules von woo de Leidaschoft sitt, woo de Ushers Dinja doonen, woo de Kjinjaoabeida Dinja doonen, de Struktua von de Kjoakj, un mau woo daut Jebied sitt. Dit beenflusst aules. Un ekj well junt een Biespel jäwen, waut ekj latste Wäakj uk haud von jerät, waut wie dit Joa hauden jedonen. Un veleicht ha jie jewundat, na, wia daut needich? Oba daut es een eefachet Biespel. Dit latste Joa haud wie aunjefongen, beid väaschte Däaren doa soo to brucken. Wie hauden twee Däaren toom nenkomen. Daut ha jie veleicht jemoakjt, nich? Oba bat nu, meist emma, hab wie bloos eene Däa jebrukt. Un bloos eene Persoon bie de Däa toom de Menschen nenloten. Un dit Joa fungen wie oba aun, beid Däaren to brucken. Nu, jleew ekj, daut wie nich aule kjennen derch eene Däa nenkomen? Secha kjenn wie. Wie kjennen goot aule derch eene Däa un rut eene Däa, wan wie wellen. Oba daut wia nich de Punkt. Wie wullen lieren. Wie wullen ons daut aunwanen, deenen, soo aus wan mea Menschen sent. Wäajen wan mea Menschen dan komen, dan bruck wie nuscht endren. Wiels wie sent daut jewant. Daut wia daut Zwakj doahinja. Un soo woa wie met aules. Wan hia soo wudden nu met eemol 300 ooda 400 Menschen bennen sennen, woo wudd wie daut hoolen? Un wan hia dan 300 ooda 400 Menschen bennen wieren, weet jie waut, dan hab wie mea Kjinja. Dan hab wie weens 100 Kjinja. Soo, woo wudd wie aunfangen to deenen aus Kjoakj, wan doa nu 100 Kjinja wieren enne Städ 30? Dan hab wie eene Oppgow. Dan mott wie aunfangen to denkjen. Un dit es waut wie dit komende Joa een Deel Tiet woaren nenspenden, besondasch aun Kjinja. Waut woa wie met Kjinja, porque de Kjinja, doa komen mea un mea Kjinja, dus nu uk opp, eent opp dän Wajch, entwäda vondoag ooda morjen, woa wie woaren eene Norecht hieren, daut doa wada een es. Un latste Wäakj wia uk wada een. Un mea komen. Oba waut woa wie met dee? Waut woa wie met onse Kjinja? Wie woaren plonen, daut wie an uk bäta kjennen, hia soo uk enne Kjoakj, deenen, halpen un lieren. Soo aules mott omjeendat woaren. Wie motten ons uk väabereiden. Un wie wellen ons uk väabereiden un lieren. Soo, wan wie ieescht kjennen bäta seenen, waut fält ons, dan kjenn wie sajen, okay, ons fälen Lierasch, ons fälen Kjinjaoabeida, ons fälen Counselors, mea Diakonen, un weet nich, waut aules doa fälen deit. Nu fält dee to väabereiden. Wie motten an nu lieren. Soo, wie wellen nu aunfangen, dan Menschen to seenen, wäa sent dee, un dee ruthäwen un an aunfangen väabereiden fa eene veschiedne Oabeit. Wäajen wan et ieescht bat doa es, daut wie de Persoon dan haben, toom de Bedeenunk jäwen. Wie wellen nich wachten bat dan. Soo, wie wellen wieda oppkjikjen. Nu, soo aus ekj säd, wie wudden kjennen von Deel veschiedne Dinja räden, oba latste Wäakj haud wie entschloten een poa Dinja, waut wie nu wellen em Korten uk doonen. Un daut well ekj junt uk hia soo metdeelen. Eenje von junt haben veleicht dän Bulletin Board jekjikjt un doa hab ekj aul een Blaut nenjedonen fa een poa Plons, waut wie bennen de näakjste 4 Moonat wellen seenen to doonen. Un dit sent Dinja, waut wie nu aul moakjen, wudden ons hia soo nu aul sea halpen. Enne Jemeent nu aul, nu noch väl dolla, wan de Kjoakj hia soo voll wia. Oba nu aul, un eent es ons Väaleew. Un een Dach soo aus vondoag, un soo aus daut de latste poa Moonat es jewast, ons Väaleew es voll. Soo aus nu mau nich met de Menschen, waut wie haben. Un daut es eene goode Uasoak doafäa, wäajen wie haben eene scheene Jemeenschoft. Un daut woa wie niemols wajchnämen. Dit wia een Ziel, waut wie wullen saten fa de Kjoakj. Wie wullen de Jemeenschoft wada oppbuen. Un daut späat sikj soo aus daut es doa. Soo daut woa wie onbedinjt nich sajen daut, hey, goot, aule von Väaleew wajch, ooda waut emma, daut Menschen kjennen verbie. Daut woa wie dolla bloos to fläajen, wäajen de Jemeenschoft es een grootet Poat von de Kjoakj. Daut wie unjarenaunda kjennen omsajch ons oppbuen. Wie wellen bloos haben, daut noch mea Menschen kjennen nenjetrocken woaren un scheene Jemeenschoft haben. Soo eene Entscheidunk, waut wort dan uk latste Wäakj dan uk berät, wie wellen de Väaleew jrata moaken. De Waunt, waut doa soo nu es, woa wie 10 Schoo wieda doa han schuwen, doa wua daut Dak, daut es de Butendak, doa soo es, bat Enj von dän Dak. Soo dan hab wie 10 bat 60 Schoo mea, waut de Väaleew woat sennen, daut wie mea Rum haben. Un dan woaren doa een poa veschiedne Endassen uk doa enne Väaleew selfst sennen. Met de Koffiedesch woat et een lenjra Desch, gaunz lenj han sennen. Doa woat dolla een poa Deschen doa soo, wua Menschen kjennen spazieren, doa soo sennen. Un veschiedne Dinja. Un daut de zentrale Städ hia soo kaun kjlien bät dolla op woaren, daut Menschen sikj kjennen hia nenfinjen. Noch mol es daut een bät soo aus een Maze, saj wie opp Enjlisch, daut dee proowen sikj irjentwua rom to finjen, sajen: "Wua es de Kjoakj mol wada?" Wäajen et soo voll es. Oba ekj saj, daut es een goot, een fein Problem, daut Menschen soo sea jleichen to spazieren. Daut wiest mie, daut de Leew es wada doa. Oba soo de Väaleew woat een bät jrata jemoakt woaren. De Babystow, wie haben Babys, un soo aus ekj säd, doa komen mea. Een poa Endrungen woa wie doa enne Babystow moaken. Wie haben doa mol ea von jerät, oba daut es uk een Poat von dit Plon nu, om dit foadich moaken. Wie wellen een poa Endrungen sennen, doa soo to moaken, daut et bäta es, ooda maklicha es fa soone Frues, waut dan Babys besorjen. Een poa Endrungen doa soo bie, un wan wie wieda denkjen aun Kjinja, doa soo bie de groote Däa, waut doa soo es, soo aus ekj säd, de komende Joa woa wie sea schaufen aun de Kjinja. Un woo wie an bedeenen. Un doa saul een kjlien Desch bie de Däa aunjestalt woaren. Un bie dän Desch woat een grooten Sign sennen, waut Kjinja sennen, daut doa irjentwaut, un doa woaren dan Kjinja Oabeida sennen. Soo, wan emma irjentwäa enne Kjoakj nenkomen deit, fuaz kaun dee sajen: "Oh, doa es de Städ fa Kjinja, ooda wan dee Kjinja haben, hia kaun ekj no Help froagen, ooda froagen, waut see haben fa Kjinja." Dan woaren doa emma Persoonen sennen, waut woaren junt wiesen no de Kjinjaplauz, ooda junt halpen, soone Dinja aus daut. Un hia wudd ekj jlikj noch een Dinkj wieda to sajen, daut wie daut emma kloa haben. Kjinja sent emma wellich, hia soo bie to sennen. Un dee woaren emma sennen. Daut es bloos een Dinkj, waut wie aunbeeden fa Menschen, dee wudden jlikjen, daut Kjinja doa soo lieren doonen, un daut jie hia soo bie uk kjennen konzentrieren ooda waut emma. Oba wäa emma well Kjinja met an toop hia soo bie enne Kjoakj haben, un soo waut, emma moak wie daut op. Wie sent sea wellich. Oba wie weeten, fa een Deel Menschen es daut sea wichtich un dee jlikjen daut un de Kjinja, dee lieren uk een Deel doa soo bie. Soo, wie wellen ons bloos doch vebätren met daut. Un wan wie denkjen uk aun de Kjinja, mau rajcht met de Kjinja, waut wie nu groots haben, wie haben too weinich un too kjliene Sindachschoolstowen. Dee sent nu aul too kjlien, met de Grupp, waut wie haben. Soo daut mott wie sowieso endren, irjenteene Tiet boolt. Noch väl weinja, soo aus ekj säd, wan wie ieescht woaren 100 Kjinja haben. Soo, doa wort latste Wäakj uk entscheet, de gaunze Siedstow, daut es de groote Stow, waut doa es, un uk de kjliene Stowen, waut doa aul sent, daut woat omjeendat woaren, poa mea Wenj jebut un jratre Stowen jebut. Un de Plon es, daut wie wellen daut reed moaken, daut wie kjennen 100 Kjinja, rom 100 Kjinja, doa bie bedeenen un an halpen un lieren. Un daut es daut Ziel, waut wie wellen seenen to erreichen. De Pries fa daut aules es 200 bat 250.000 Peso. Om de Väaleew, de Babystow, de Sindachschoolstow un aules seenen reed to moaken. Un wie wellen daut em Aunfangsjoa doonen. Nu em Februar, Aunfangs Februar, meen ekj. 2 Wäakj em Februar, dan saul et jebut woaren, daut aules dan foadich es. Rom 2 Wäakj woat et dieren. Opp Enj von Februar, dan hab wie een Bibelschoolprogramm hia soo wada. Un fuaz no daut, dan hab wie hia soo uk Owentvesaumlungen, 2 Wäakj met Dietrich Harms. Un wie erwoaten, daut een Deel Menschen woaren uk komen to de Vesaumlungen von Dietrich Harms. Wie wellen daut aula reed haben bat dan. Soo, dit sent onse Plons, waut wie nu em Korten haben. Un dit woa wie opp apoat doonen. Daut es de jeweenelje Kost, waut wie sindachs zemorjes haben, toom Klocken. Daut saul bliewen toom bloos halpen de Kjoakj rannen. Aundasch dan met eemol de Lichta sent aula ut un de Mikrofon woat nich mea schaufen. Soo daut fält, daut daut doa soo bliewen deit. Dit woat dan apoat von daut sennen. Un wan ekj wieda deed räden met Menschen uk latste Wäakj, daut hieet sikj aun de Menschen soo aus, daut wia kjeen Problem, daut woat fuaz doa soo sennen. Un ekj jleew daut uk. Daut woat nich schwierich sennen, wan wie aula toop stonen doonen. Jieda Famielje, jieda Persoon sajen, ekj woa fa dit Projekt eene jewesse Som jieda Moonat bloos to Sied lajen fa dit, toom dit wieda brinjen. Hastich es daut doa. Eenje doonen weinja, eenje doonen mea. Oba soo aus Paulus uk sajcht to Korinta, jieda eena saul bloos daut jäwen, waut hee kaun froo jäwen. Ekj, miene Fru, ekj haud eene Som, ekj, miene Fru, motten ons noch beräden, waut wie jieda Moonat wellen to Sied lajen fa dit Projekt. Oba wan jieda eena sikj waut väalajen deit, dan bennen de näakjste 4 Moonat, dan hab wie aules, waut et fält. Un wan doa soone sent, eenje jleichen dan waut to betonen, sajen, ekj well de Telen kjeepen, ooda waut emma. Ooda ekj well de Foaw kjeepen. Waut emma. Okay, dan lot ons bloos weeten. Ooda doa een Breef nenn sajen, daut Foaw kjeep ekj, ooda de Täljen kjeep ekj, waut emma. Oba äwens, wie haben aule toop, doa soo bloos nenn. Un de Kost doa soo nenn. Jieda eena deit daut. Un dan brukt et nich soo väl. Un hab et hastich jedonen. Oba dit es dan een Projekt, waut nu em Korten komen deit. Fa ons. Daut wie hia soo bäta schaufen kjennen met jewesse Dinja, waut wie aul haben. Oba, soo aus ekj ieescht uk säd, dit es mau bloos een kjlienet Poat von daut, waut aules näakjstet Joa komen deit. Waut doa aules fält en onse Kjoakj, fa de Tookunft hin, daut wada fresch moaken ooda soo waut. Un ekj frei mie aul fa näakjstet Joa dise Tiet, toom wada de Vision fa de Kjoakj väabrinjen, sajen, nu sent 3 Joa foadich, wie sent nu soo un soo wiet jekomen, de Struktua es nu soo, un daut wie dan mol wieda kjikjen doonen, met waut wie nu sent aus Kjoakj, woo woa wie nu wieda de näakjste 5 Joa soo waut kjikjen? Waut es ons Ziel dan? Ekj frei mie aul to seenen, waut Gott woat dan oppjemoakt haben fa ons. Un ekj jleew, doa es een Deel em Komen fa dise Jemeent hia soo. Hia sent een Deel iernste Menschen, dee Gott leewen un dee Gott deenen wellen un doonen. Un wie wellen ons lieren, wie wellen ons opptrakjen, wie wellen ons väabereiden, om eene bätre Bedeenunk en onse Omjäwunk to jäwen. Un ekj jleew, wie haben hia soo een Deel Menschen, waut een Hoat haben fa daut. Soo, ekj frei mie fa de Grupp, waut hia soo uk emma es un emma unjastetten deit, fa de Eenichkjeit, waut jie uk emma bewiesen doonen. Wie woaren bloos wieda. Wan wie toop ons eenich sent, wie kjennen een Deel erreichen fa Gott. De Kjoakj, waut oneenich es, brakjt twei un kaun sea weinich erreichen. Oba de Kjoakj, dee sikj eenich es, kaun väl erreichen. Doaderch kaun Gott sea väl schaufen. Soo, met dee Jedanken well ekj junt loten. Seenen, waut de Tookunft aules brinjen deit. Soo aus ekj säd, wie plonen, wie wellen oabeiden, un de Dinja, waut Gott dan met ons nenbrinjen deit, waut wie nich haben aun jedocht, dee woa wie dan bloos aunnämen un dan no daut gonen. Daut es aules, waut wie kjennen doonen. Oba met Moot. Oba wan et aundasch sitt, aus wie nu jrods kjennen denkjen, daut passieet. Oba met Moot daut dan nofoljen. Wie woaren noch toop schluten met Jebäd. Himmlischa Voda, wie danken die, Herr, fa woo wiet du ons hia soo hast en dise Jemeent jebrocht. Wie danken die fa de Oabeit, waut du deist. Un Herr, wie haben Plons jemoakt. Herr, un aus Jemeent haben wie Dinja jesajcht, waut wie wellen doonen, waut wie wellen schaufen, waut de Tookunft saul brinjen. Un Herr, oba krakjt soo aus Jakobus uk säd, daut wie weeten nich, waut morjen es. Aus ekj woa läwen morjen, aus aundre woaren läwen morjen. Oba Herr, wan du ons Läwen jäwen deist, dan woa wie plonen, Goodet to doonen. Wie wellen schaufen de Dinja, waut wie kjennen. Un Herr, daut äwa, äwalot wie die. Un Herr, wan du Dinja aundasch sitst, wan du aundre Dinja nenbrinjen deist, waut wie nich haben jeseenen, Herr, dee näm wie aun. Un dee woa wie uk met schaufen. Oba Herr, muchst du onse Uagen lenkjen un wiesen, waut goot es un waut doa fält to endren. Herr, daut woa wie doonen. Un wie danken die, daut wie kjennen dit toop schaufen fa die. Herr, muchst du ons wieda leiden. Wie bäden en Jesus Nomen. Amen. Steh für den Herrn, wenn die Sonne hell scheinet auf deinem Pfad. Bleib ihm treu, wenn's auch dunkel wird. Wir bleiben Sieger durch Gottes Gnad. Steh für den Herrn, Bruder, steh. Bleibe getreu in der Not. Steh für den Herrn, Bruder, steh. Kämpfe treulich bis zum Tod. Steh für den Herrn, bis dein Lauf vollbracht. Droht dir auch Spott und Hohn. Traue auf Gott in dem heißen Kampf. Er wird dir geben die Lebenskron. Steh für den Herrn, Bruder, steh. Bleibe getreu in der Not. Steh für den Herrn, Bruder, steh. Kämpfe treulich bis zum Tod. Steh für den Herrn als ein starker Held. Fürchtlos bekämpft den Feind. Bald wird er müssen für ewig fliehn, wenn in den Wolken der Herr erscheint. Steh für den Herrn, Bruder, steh. Bleibe getreu in der Not. Steh für den Herrn, Bruder, steh. Kämpfe treulich bis zum Tod. Steh für den Herrn in der Prüfungszeit. Werde nicht müd noch matt. Bald sagt der Herr, geh ein ins Reich, das er den Seinen verheißen hat. Steh für den Herrn, Bruder, steh. Bleibe getreu in der Not. Steh für den Herrn, Bruder, steh. Kämpfe treulich bis zum Tod. Lot ons noch toop sinjen. Himmlischa Voda, wie danken die fa daut, waut du deist un daut, waut du hast en ons perseenlichet Läwen uk jedonen, woo du schaufen deist un de Säajen, waut du ons jäwen deist, jieda Dach. Un Herr, ekj bäd, daut du muchst ons brucken, om disen Säajen vespreeden. Herr, ekj bäd, daut du muchst diene Krauft äwa dise Jemeent jäwen. Daut dee wudden Krauft haben toom sorjen. Herr, un daut väle Menschen wudden no die komen, derch an. Herr, muchst du an säajnen met Weisheit. Un aules, waut an fält, toom mea Menschen erreichen fa die. Daut bäd wie en Jesu Nomen. Amen.